Hello, ជំរាបសួរបងប្អូនទាំងអស់គ្នាបាទឬខ្ញុំច្បាស់ទេបាទឬខ្ញុំច្បាស់ទេបាទបាទសួស្ដីបងចន្ទាហមបាទសួស្ដីលីជួនជុនហៅឡូជំរាបសួរបងប្អូនទាំងអស់គ្នាបាទសួស្ដីអ្នកទាំងអស់គ្នាផងបាទបាទសួស្ដីអ៊ំមូសុខឃីមសួស្ដីបងប្អូនផានីកែនបាទសួស្ដីវត្តហេរ៉ូបាទស្វាគមន៍វត្តហេរ៉ូបាទខ្ញុំបិទសំឡេងទីសិនបាទខ្ញុំខ្លាចឮអត់ច្បាស់បងប្អូនសូមអធិស្ឋានបានជាសាកល្បងសួស្ដីបងតារារដ្ឋស័កបាទស្វាគមន៍អាមេរិកកូននេះអាសន្តិភាពគាត់សប្បាយចិត្តនឹងជេរឲ្យគាត់ជេរចោះបាទបាទពីពូពូគាត់គឺពូអ្នកជេរណាពូអ្នកជេរហើយតែចឹងទៅយើងហាមមិនឲ្យគាត់ជេរវាមិនកើតចឹងសត្វដេរឆានវាអត់មានអីក្រៅតែពីពាក្យជេរបងប្អូនចឹងហើយទុកឲ្យវារស់តាមសារធាតុវាទៅសត្វដេរឆានដូចជាកូននេះអីចឹងបាទរស់តាមសារធាតុសត្វដេរឆានវាទៅមែនទេបាទបាទអរគុណបងប្អូននៅថ្ងៃនេះខ្ញុំបាទខ្ញុំសូមស្វាគមន៍បងប្អូនទាំងអស់គ្នាដែលបានជួយចូលរួមអមសម្អាតលោកពូកសលប៉ែនហើយខុនម៉ាឡាបងប្អូនទាំងអស់គ្នាច្រើនជំរាបសួរទាំងអស់គ្នាបាទជំរាបសួរទាំងអស់គ្នាផងដែលបានជួយចូលរួមនៅក្នុងការផ្សាយនៅរីត្រីនេះបងចានីថាច់បាទស្វាគមន៍បាទសួស្ដីលោកពូបាទសួស្ដីថ្ងៃនេះខ្ញុំសូមអនុញ្ញាតដោយសារខ្ញុំមិនបានសរសេរប្រធានបទទេចាំពេលដែលខ្ញុំបងសារខាន់ចាំខ្ញុំlive ចប់ខ្ញុំនឹងសរសេរប្រធានបទនៅក្នុងការ live ផ្ទាល់នេះហើយអ្វីដែលខ្ញុំចង់លើកឡើងនៅក្នុងរាត្រីនេះហើយនៅពេលព្រឹកនៅប្រទេសកម្ពុជាបាទនៅពេលព្រឹកប្រទេសកម្ពុជាខ្ញុំចង់លើកឡើងនៅចំណុចសំខាន់សំខាន់ដែលជាខ្លឹមសារហើយចំណុចសំខាន់សំខាន់ដែលជាខ្លឹមសារនេះគឺពាក់ព័ន្ធជាមួយនឹងការបង្កើតនៅអរិភាពជាមួយនឹងសហរដ្ឋអាមេរិកនៅក្នុងរបបហ៊ុនសែនខ្ញុំសូមអំពាវនាវដល់បងប្អូនប្រជាពលរដ្ឋទាំងក្នុងនិងក្រៅប្រទេសទាំងអស់សូមបងប្អូនមេត្តាចែកចាយនៅវីដេអូអំពាវនាវរបស់ខ្ញុំនេះផងដល់បងប្អូនជនរួមជាតិខ្មែរគ្រប់និន្នាការគណៈបកនយោបាយដែលនិយមនិងស្រឡាញ់ការដឹកនាំប្រទេសតាមបែបប្រព័ន្ធលទ្ធិប្រជាធិបតេយ្យខ្ញុំសូមបញ្ជាក់ម្ដងទៀតខ្ញុំសូមអំពាវនាវដល់បងប្អូនដែលស្រឡាញ់ពេញចិត្តនៅក្នុងការដឹកនាំប្រទេសតាមបែបលទ្ធិប្រជាធិបតេយ្យពិតៗដោយมันคล้ายคล้ายដោយมันធ្វើលំលំសាសាប្រជាធិបតេយ្យលំលំប្រជាធិបតេយ្យសាសាឬក៏ប្រជាធិបតេយ្យคล้ายคล้ายខ្ញុំសូមឲ្យបងប្អូនទាំងអស់បង្ហាញនៅគោលជំហរនៅក្នុងការគ្រប់គ្រង
សេចក្តីថ្លែងការណ៍មួយរបស់សហរដ្ឋអាមេរិកដែលស្ថានទូតសហរដ្ឋអាមេរិកដែលតំណាងមិនមែនដែលតំណាងឲ្យសហរដ្ឋអាមេរិកដែលបានចេញសេចក្តីថ្លែងការណ៍ទៅលើការបោះឆ្នោតកាលពីថ្ងៃទី29ខែកក្កដាឆ្នាំ2018កន្លងទៅនៅថ្ងៃទី29ខែកក្កដាឆ្នាំ2019ថ្មីថ្មីនេះអគ្គរដ្ឋទូតនៃសហរដ្ឋអាមេរិករដ្ឋសហព័ន្ធបានចេញសេចក្តីថ្លែងការណ៍បានចេញសេចក្តីថ្លែងការណ៍ណែបានចេញសេចក្តីថ្លែងការណ៍និយាយអំពីការបោះឆ្នោតមិនប្រក្រតីបាទនិយាយអំពីការបោះឆ្នោតមិនប្រក្រតីនៅក្នុងប្រទេសកម្ពុជាកាលពីថ្ងៃទី29ខែកក្កដាឆ្នាំ2018កន្លងទៅបាទដូច្នេះខ្ញុំអំពីមានឲ្យបងប្អូនអ្នកដែលស្រឡាញ់លទ្ធិប្រជាធិបតេយ្យទាំងអស់ផ្ញើសារតាមប្រព័ន្ធសង្គម Facebook ឲ្យបានគ្រប់គ្នាសូមឲ្យបងប្អូនបង្ហាញសរសេរផ្ញើបង្ហាញបងប្អូនដែលមិនមានអក្សរខ្មែរបងប្អូនសរសេរជាភាសាអង់គ្លេសហើយបើបងប្អូនដែលអាចសរសេរជាភាសាអង់គ្លេសជាភាសាខ្មែរបានបងប្អូនសរសេរជាភាសាខ្មែរទៅតាមមនោសញ្ចេតនាធម្មតាយើងគាត់ថាយើងគ្រប់គ្រងពីព្រោះក្នុងនាមយើងជាគណៈបកដែលត្រូវរបបហ៊ុនសែនធ្វើទុកបុកម្នេញយើងបង្ហាញអំពីការដែលយើងមិនពេញចិត្តទៅលើការរំលាយគណៈបកសង្គ្រោះជាតិហើយរៀបចំការបោះឆ្នោតមួយដែលមិនអាចទទួលយកបានយើងអត់អាចទទួលយកបាននៅការបោះឆ្នោតដែលមិនមានលទ្ធិប្រជាធិបតេយ្យបាទដែលមិនមានលទ្ធិប្រជាធិបតេយ្យដូច្នេះបងប្អូនសំឡេងលើខ្សោយបងប្អូនសំឡេងលើខ្សោយអូខេខ្ញុំមិនដឹងថាយ៉ាងម៉េចខ្ញុំសំឡេងប៉ុណ្ណឹងឬថាលើខ្សោយទៀតបាទបងប្អូនឮសំឡេងច្បាស់ទេបងប្អូនសូមអធិស្ឋានផងបាទមិនសមមិញឮច្បាស់ល្អហើយថ្ងៃនេះមិនក៏ត្រូវជាលើខ្សោយខ្ញុំដាក់គៀកនេះខ្ញុំដាក់គៀកខ្ញុំរូបខ្ញុំឡើងប៉ុណ្ណាណីហើយបងប្អូនជួយប្រាប់ផងមើលបងប្អូនណាឮសំឡេងខ្សោយឬក៏សំឡេងខ្លាំងមកអូខេបើសិនណាជាឮសំឡេងខ្សោយខ្ញុំបដូរអូខេប៉ណ្ណេះច្បាស់ទេបងប្អូនច្បាស់ទេបាទអូខេច្បាស់ទេបងប្អូនប៉ណ្ណេះបាទបងប្អូនមួយចំនួនគាត់ថាសំឡេងលើខ្សោយហើយខ្ញុំអូខេបងប្អូនថាច្បាស់ល្អអូខេអូខេអូខេអរគុណអរគុណអរគុណអរគុណអរគុណបងប្អូនទាំងអស់គ្នាបាទខ្ញុំបានជម្រាបជូនបងប្អូនទាំងអស់គ្នាហើយថាយើងត្រូវតែនាំគ្នាសរសេរសរសេរដូចដែលខ្ញុំសរសេរមិញអញ្ចឹងយើងសរសេរថាយើងគ្រប់គ្រងសេចក្តីថ្លែងការណ៍របស់សហរដ្ឋអាមេរិកស្ថានអគ្គរដ្ឋទូតរបស់សហរដ្ឋអាមេរិកបាទព្រោះខ្ញុំបានជម្រាបជូនបងប្អូនជួបរំជើបហើយថាអ្នកប្រជាធិបតេយ្យអត់ដឹងកន្លឹះជាទូទៅអត់ដឹងកន្លឹះបាទកន្លឹះនៃខ្លឹមសារដែលអគ្គរដ្ឋទូតសហរដ្ឋអាមេរិកប្រចាំការនៅប្រទេសកម្ពុជាបានចេញសេចក្តីថ្លែងការណ៍វាជាសារនយោបាយមួយបង្ហាញអំពីប្រព័ន្ធលទ្ធិប្រជាធិបតេយ្យនៅក្នុងប្រទេសកម្ពុជានឹងគឺវាមិនប្រក្រតីហើយដូច្នេះអ្វីដែលអ្នកប្រជាធិបតេយ្យត្រូវធ្វើនេះត្រូវបង្ហាញថាយើងពិតជាចង់បានលទ្ធិប្រជាធិបតេយ្យពិតប្រាកដហើយយើងគ្រប់គ្រងនៅសេចក្តីថ្លែងការណ៍នោះហើយយើងអត់នាំគ្នាធ្វើអញ្ចឹងហើយខ្ញុំសូមអំពាវនាវឲ្យបងប្អូនចលនាគណបកសង្គ្រោះជាតិក្តីចលនាប្រជាធិបតេយ្យដតៃទៀតក្តីសូមឲ្យចេញ
សេចក្តីថ្លែងការណ៍អមគាំទ្រថាប្រជាពលរដ្ឋខ្មែរគឺចង់បានប្រព័ន្ធលទ្ធិប្រជាធិបតេយ្យពិតប្រាកដស្របជាមួយនឹងអ្វីដែលជាសេចក្តីថ្លែងការណ៍របស់អគ្គរដ្ឋទូតរបស់សហរដ្ឋអាមេរិកដែលបានលើកឡើងហើយយើងចង់បានឲ្យមានប្រព័ន្ធលទ្ធិប្រជាធិបតេយ្យត្រឹមត្រូវនៅក្នុងប្រទេសកម្ពុជាហើយបើបងប្អូនខ្មែរយើងបើបងប្អូនខ្មែរយើងមិនទៀមទាមិនធ្វើអ្វីសោះហើយយើងចាំតែគេជួយយើងមិនកើតយើងចាំតែគេជួយយើងមិនកើតដូច្នេះហើយទាំងអស់នេះគឺជាសារសំខាន់ណាស់ឥឡូវយើងនិយាយអំពីរឿងអ្នកប្រជាធិបតេយ្យខ្ញុំសូមអំពាវនាវឲ្យបងប្អូនសរសេរខ្លីៗទៅសេមកថាយើងគ្រប់គ្រងសេចក្តីថ្លែងការណ៍របស់អគ្គរដ្ឋទូតសហរដ្ឋអាមេរិកក្នុងនាមខ្ញុំជាពលរដ្ឋខ្មែរម្នាក់ខ្ញុំចង់បានលទ្ធិប្រជាធិបតេយ្យស្របជាមួយនឹងសេចក្តីថ្លែងការណ៍របស់សហរដ្ឋអាមេរិកយើងគ្រាន់តែនិយាយខ្លីៗអញ្ចឹងបោះហោះតាមប្រព័ន្ធសង្គម Facebook បង្ហាញអំពីជំហររបស់ពលរដ្ឋខ្លួនឯងកុំខ្ជិលពេកយើងជាម្ចាស់ប្រទេសយើងមាន Facebook យើងមានអីអ្នកដែលអាចនិយាយបាននៅក្រៅប្រទេសនៅអីហ្នឹងកុំខ្ជិលសរសេរបោះហោះទៅកុំខ្ជិលហើយកាលណាបើយើងខ្ជិលបញ្ហាគ្មានណាគេជួយយើងក្រៅតែពីយើងជួយខ្លួនយើងទេបើខ្មែរយើងអត់ជួយខ្លួនទេអញ្ចឹងហើយបានជាខ្មែរយើងចេះតែបដិបដោយឲ្យពួកផ្ដាច់ការទទួលបានជោគជ័យដោយសារអីដោយសារខ្មែរយើងគិតតែពីរឿងពឹងគេហើយបើបានរកមេដឹកនាំហ្នឹងសង្ឃឹមលើមេដឹកនាំហ្នឹងឯងណាទម្លាក់អាបញ្ហាទាំងអស់ឲ្យទៅលើមេដឹកនាំទាំងអស់ខ្លួនឯងជាម្ចាស់ប្រទេសហ្នឹងខ្លួនឯងអត់គិតគូរឿងប្រទេសជាខ្លួនឯងទេបានតែថាឧបមាថាបើជ្រើសលោកសំរងស៊ីឲ្យធ្វើជាថ្នាក់ដឹកនាំរងចាំមើលតើលោកសំរងស៊ីហ្នឹងមានយុទ្ធសាស្ត្រអីមានវិធីអីដែលអាចផ្ដួលលោកហ៊ុនសែនបានហើយឧបមាថាគាំទ្រលោកកឹមសុខាបងប្អូនកឹមសុខានឹងមានយុទ្ធសាស្ត្រអីមានវិធីអីដែលអាចផ្ដួលហ៊ុនសែនបានបងប្អូនផ្ដល់ដាក់អាតំនឹងទាំងអស់នឹងទៅឲ្យអ្នកនយោបាយទាំងអស់អញ្ចឹងហើយបានជាអ្នកនយោបាយជាទូទៅនៅពេលណាដែលបងប្អូនទម្លាក់អាតំនឹងទាំងអស់នឹងឲ្យអ្នកនយោបាយបងប្អូនអត់គិតគូរហើយបងប្អូននិយាយថាចាំមើលតើសំរងស៊ីអាចផ្ដួលហ៊ុនសែនបានអត់ចាំមើលកឹមសុខាអាចផ្ដួលហ៊ុនសែនបានអត់ចាំមើលតើគណៈបកសង្គ្រោះជាតិអាចផ្ដួលគណៈបកប្រជាជនបានអត់បងប្អូនប្រជាពលរដ្ឋខ្មែរគាត់អត់ទាន់ចេះធ្វើជាម្ចាស់ប្រទេសឬក៏បងប្អូនមួយចំនួនគាត់ចេះធ្វើជាម្ចាស់ប្រទេសគាត់អត់យល់ជួនណាគាត់ជាកងទ័ពរបស់សង្គ្រោះជាតិជាកងទ័ពប្រយុទ្ធរបស់សង្គ្រោះជាតិនៅពេលដែលអ្នករៀបចំយុទ្ធសាស្ត្រនិងអ្នករៀបចំសារនយោបាយលើកឡើងអំពីបញ្ហានយោបាយមិនយល់អំពីខ្លឹមសារនៃសារនយោបាយដូចជារឿងមិនយល់ថាមិនដឹងជាស្អីជួនណាទៅសង្ស័យលើមេកៅខ្លួនឯងទៀតខ្ញុំចង់ពន្យល់បងប្អូនបន្តិចអំពីអង្គការចាត់តាំងរបស់គណៈបកប្រជាជនអង្គការចាត់តាំងរបស់គណៈបកប្រជាជនជាមួយនឹងពួកយើងដែលជាអ្នកប្រជាធិបតេយ្យខុសគ្នាឆ្ងាយអង្គការចាត់តាំងរបស់គណៈបកប្រជាជនណាគេរងចាំស្ដាប់មើលមេខាងលើបើមេខាងលើនឹងគេថ្លែងសារនយោបាយរបៀបអីរបៀបអ្វីមួយគេនាំគ្នាយកមកជជែកឧបមាថាចលនាយុវជនក្រមសន្តិរិទ្ធានសន្តិភាពពួកវាប្រជុំគ្នាឧបមាតាហ៊ុនសែននិយាយពីរឿងថាឲ្យនាំគ្នាស៊ីសាច់ជ្រូកពួកវាប្រជុំគ្នាថាត្រូវធ្វើយ៉ាងម៉េចដើម្បីជំរុញឲ្យសារនយោបាយរបស់ហ៊ុនសែនដែលបបួលប្រជាជនទៅស៊ីសាច់ជ្រូកនឹងធ្វើម៉េចឲ្យសារនយោបាយនឹងទទួលបានជោគជ័យហើយបានស៊ីសាច់ជ្រូកឧបមាថាបើសារនយោបាយនឹងហ៊ុនសែនវាយសំរងស៊ី
kế dọc xa này dọc bài rồi bỏ hôn xa đây là dây thay ca là tì xa thiền nạn nâng dọc mốc đoàn bấy thuốc cao vi tầm lấy thật thở thương mất váy xong đằng xí ở ban chậm nình nít cứ chì ông ca chặt tăng kì mùi đại công kê miên trả nế kì riêp trong ông ca chặt tăng lại biệm chân nế kì riêp trong ông ca chặt tăng lại biệm chân đòi lấy dương dương ắt sẽ đáp mê cõi hỡi ắt dục xa để dục bài được bỏ mê cõi một tuần rít đang bị dục chầm nén ấy bạc dương tì dương ắt tì hỡi dương ắt prơ cầm nít nực nông ca chui cho lọ co khnì tì chỉ tu tứ nhom bồ câu na nhom bát nhom cả na nhom bát mơ khơi nhom pi chầm nói sáu ý rồi bỏ dưỡng trong nước sôi rồi bỏ dưỡng nhóm chỉ tu tới nhóm nếp để nhóm lư à vậy đại lục và thiên sam đằng si còn dây à vậy để nhóm để dây cả lòng máu chỉ tu tới nhóm đập xa này vô bài nâng bọc sầm phe rồi bỏ lục sam đằng si hay nhóm vô một phần bảy nâng ăn kia sẽ cái đây ông pi khâm xa tầng nút đàm bay vô một phần dứt hay nâng vô một thứ cả bọt trái hơi nắng vậy con top để chơi với cứ chỉ con top để ai từ tour bật bình chia hơi để ai dùng ông pi bật bình chia này dụ bài dương chỉ nhận bình chia từ bật tay để chơi với dương tay tái group hơi nắng đáp tam mi cáo xa này dụ bài bởi dương trong ban bình chia từ bật tay hơi bởi dương trong ban là thi bình chia từ bật tay nơi pe đã xa để vô bài đưa cơ dương thua để vô bài bậc cua chửi mùi nâng phụ đại cá miên nhẹ khla ăn miên thơ ấy từng ọ nhẹ khla khmer khla ăn miên thơ ấy hay ăn miên bồi yết đam bay tiêm tiê là thi bị chết tập tay ăn bồi yết nhom chong dễ tha miên ọc cá này dễ bị tổ lái bản tai mình để dây pi chậm nói sau rồi bỏ sạch trứ mình để dây om pi chậm nói ạ với chậm miên rồi bỏ sạch trứ dùng phở bịa chẳng đấy dùng phở bịa sạch trứ chẳng chắc nè bài tới chia nơi rong chạm mưa bằng nắm mê luôn này anh ấy cứ chưa cầm hot ngôn nè chưa cầm hot ngôn nè ấp thứ ấy thì ấp to vài thì rồi bỏ hôn xa anh miên cầm hốc của cục ấp lược là anh dọc một bị bồ rồi nìa để ốp bà ma tha bởi dương mình bình chất mê dương mùi nâng bốn tài mê dương ní mình bán phương cầm hốc xa mẹ bà tê chết nè lâu tì cầm hốc xa khăn để phương áo y ba nhà ha sọc tê miên ba nhà ha cứ nhạc đất nôm ba chập bọn nhạc đất nôm ba chập bọn miên cầm hốc biết việc biết cả bạn phụ hôn sáng kì không cài cọp tờ lọc chân kì dốc ạc cầm hốc đại phụ kì phụ phật vô một cháu ao dương vô một tùm lẽ ao dương kì phụ sọ bạch dàng đàm bay phụ dàng mách áo ý phụ kì nâng thu xả kì dốc tùm nguồn kì dốc ở vấy đại phụ kì bàn phụ vô một tùm lẽ áo ý mê dương tùm lẽ áo ý mê dương đòi bì dương mà nâng mà chẳng nuôn nên khôn ông cả đã bạ dương mà nuốt mà chìm nuốt nên khôn ông cả đã bạ dương bồ ôn đăng sẹp ấy à mà nuốt bập hết trăm mươi bầm nằm à lấy đôi chế cạn này rương ác là vía chi giúp bởi chun rọc bọ cả đã bạ xong rồi chìm dương nuông khi bồi dốt chìm môi nâng hôn sáng bằng cách đầm na mi tập phun nỉ vót cầm phun tập bồi dốt nay nỉ vô bái nâng tu sẽ nặng nỉ vô bái nâng nỉ dụ bài cạp tốt cho mùi hôn sàng bộ kế ấp thơ ở vây tầm ốc xem xong chùm hiếp bộ kế ấp thơ ở vây tầm ốc hồi kế mình chui chốt, mình chui cháy, mình chui vây bà hà tư được bọc hôn sàng tôi tự vinh bộ kế bài mò chì chạm mơ bộ dưỡng hói dự rốc chùm nợ sau bộ dưỡng vây bộ dưỡng tự vinh hồi xưa thả ta bộ nông vị trí bộ nà thả bộ dưỡng
hay chứ bộ phụ dưỡng hơi việc bạc cách ấy với ban chỉ về màu mưa tao cầm học này dưỡng anh nâng hơi để khi ông đi dây thả mai dưỡng mua dùm luôn tao chứ à bậc hết mà nung chân chân có biết không ai dưỡng mua dùm luôn tao chứ à mà nung bậc hết chân chân tự tiệt tha mà nung bậc hết chân về ạc rõ tao hơi cái bắt là nét thì chứ mà nung ạc rõ nó gọi on mên tên vì mên on lên lên nhé vì on mên tên mên on lên lên thì đôi chỉ cạnh này rương đầm nào miệt tập hôm này quạt ông pi cách sầm phiền môi đập bao lâu bật thêm xăm đằng si bẹp con chỉ môi đằng pê về liền miên bộ ở đây nơi không sọc mà nét nâng bộ ở đây nơi bà răng mà không tôi này dây châu này dây lớn với áp trăm mưa xây đây với trăm mưa thả ta tư khai bốn ấy tư khai phẩm bấy ấy tư khai phẩm bốn ấy họ ở lớn lương tư khai đọc này dây châu này dây lớn vì ạp thư ấy tầm ốc vì ạp thư ấy tầm ốc vì ạp miên bởi dụt cho mùi hôn sáng vì ạp miên rì quân hôn sáng bộ vì ạp miên thư ấy tầm ốc à vây đại bộ kê thư cứ chăm rì quân dụt tờ sát tầm nào miên tập hôm nay bọn bộ ảnh ấy phơ cho mà xịt phơ đôi chữ hôn có sao lại chạy đàm cứ cho mà xịt mà nước cho mà xịt mà nước ớt bà cháu thì anh ấy buộc đôi khi ông đại phần thì ớt bà cháu thì ớt bà cháu mà hoài à miên à muối à cà tư muối nơi bà răng à muối xây xà lanh bạc ấy xây khan lùm xà xây chú mục bánh nhà vụt hai chú muối nâng krom bụ kê nâng trong bộ kê nâng cứ chăm đờ mơ bà nam hay chăm đờ rô vị trí khi ông này dây bê ní nè khi ông còn đờ chăm bằng hai nhầm bí nét bà dây tập bà tay chìa môi nâng bộ của mình này. Tao bị khóc này dạ mạnh khi ông chìa mà nâng mà nét nơi kháu cả nạc bạc sang cổ chết mình mến chìa dụng của chuôn rô bà cả nạc bạc sang cổ chết hay còn mình mến chìa sầm mát chức rô bà cả nạc bạc sang cổ chết nhóm cứ chia bọc cùn ai cả chuẩn muối đại quan tro nẹp và chia tập tay rồng cụ trong để dây mà đong ham đong tiếc thạc nhóm miên on gặp hiệp cái thạc nhóm chia anhúc cả nã cầm đại ca chia sầm mai trước muối nấy anhúc cả nã cầm đại ca đầm nam miên tập hôm này vọt chỉ gặp được nhóm sầm chất chui thưa tu rồi tu tôi chỉ khi nhóm mình smart chất có khi nhóm bàn phơi hơi còn tại khi nhóm smart chất phơi đói mình miên ăn cơm hiệp chặt tăng chia phơi cà na mùi thì cứ phơi đói smart chất đói pin chất chọn chui đói pin chất ăn miên ăn cơm hiệp na mùi chặt tăng khi nhóm thì xua thở hay là với ban chỉ khi nhóm thở này dây hướng đi khi nhóm này dây hướng đi cứ khi nhóm chọn ao nét đại tăng khuôn ảnh rứt có khuôn nâng chỉ nét đá miên miên tu nị tí rứt có miên mốc miên mọt nơi khăn ông cả nạp bạc sân cổ chết để thân hạ đất nôn sân cổ chết kết tờ tù xoá cả lo màu đọc bê cả nạp bạc sân cổ chết miên pa nhà hà vì áp miên thơ ấy tập ơ vì chăm tầm mưu ngôi bà nam hơi lục xong nàng si nâng cả nạp bạc sân cổ chết si ân ọp hi ố khi không phận thuê cá và cua cho mùi hồn sáng hai phụ vế và chung các bà khá ắt kết hướng ấy đi kết tâm ở hướng mau quay ô kết tờ hướng tơ quay xăm răng si thế cho bỏ đây nó với chút say vế à mấy vị trong vô cả nạp bạc sân cửa chết nâng tay hay dòng mấy khi ông thả lấy mơ bỏ đây nhau nè khi ông xù mấy ai xa dơ tơ mở, dơ tơ, dơ cái nạp bạc sân cổ chết thơ mấy ai nôm đi dơ tơ ai dơ tơ mở hai chờ mấy ai ta tua ban xây nếu bây đại, để bộ, bộ anh dơ tơ nông bộ anh ta tua ban xây chấm xuống thật ta tua ban xây, chứ nè hôn xa em đấy mơ tơ
Bố lục anh chính là hôn sàn sẽ ấy, bà bố lục anh mà ngay ní ọt miên nị dê bì cầm hò hôn sàn phong. Lục anh đang nghe. Con tốt bà cả nà tu chỉ mê bạc bong cả đói dương miên mê thầm mây hơi. Áo đất nuông khuôn anh miên tu này tì xẹp hơi. À vậy để bố lục anh thử thử. Bà thà bố lục anh mình spinh chất. Lúc anh nơi ở nghiêm, tốt ở kỳ thơ, kế nơi ta ở đầm lấy, ông lúc anh chẳng. Tại bộ lúc anh ớt thơ anh chẳng ấy. Bộ lúc anh ớt nôm kênh thơ anh chẳng ấy. Bộ lúc anh thơ mấy. Bộ lúc anh bài tay chia rông chạm mơ mơ xong đằng xì cả hót. Mà đón thả châu khai ni, mà đón thả châu khai nu. À lời cả hót thì tay. Nó cho anh dây chẳng nâng dây ơn á. Trong xua, à bà mang cái báo nó ấy nơi nè, nơi khai người nạ bạp chế trước này, xong tốt khi ông dây chân đúng không thức. Khi ông vừa hô chất, bông bổ, xong tốt á, khi ông nẹ nam bằng họp an cho ông có hay á. Khi ông dây chân đúng không? Bà, cái thật khi ông chơi của cái thật á, cái thật khi ông à mà nư, chùm lưới cái thật á, khi ông ọt, ọt khóa lên. Bạn đã ở đây để khi nhóm chấp ở đó một phút, khi nhóm tha hết ở đây. Dương nơi khi nhóm bẩn toát, nơi khi nhóm bạc tại mối, hạt ấy bạn chỉ dương miên mà nụ thôn nâng. Hơi miên mà nụ thôn nâng hơi, nơi miên khám ai dương hay ai tiện. Hướng hôn sái nơi hướng mùi. À hướng bộ ảnh nhạc nơi chăm mơ chú na tư vi chui bẩm bái ai cái tạ cam ôi hôn sàn chết chui bẩm bái miên là khá vi sợ xê ấy châu lang ấy tha xong đang si có họ chê môi châu phí nhóm chết chê tả bộ nâng vi chê thơ tử hối hồi viên là khá nông gần nạc bạc sẵn cổ chết sóc hồi vi chê tả thơ tử hối đái bởi tha nhạc nơi khéo gần nạc bạc sẵn cổ chết. Đôi sâu nở rô, đôi sở rô sâu với chê ấy à nâng hiểm tha. Khi thư ấy thư tớ. Nhưng đã mô mô mà nấy. Vâng đã nè nơi khăn ông bạc nế, tăng bởi dù hơi nế, bài tay chì bập lư là ngư bộp ngàn chân nế. À nâng kết ở mấy tớ với nhờ nè. Bọc ôn chù rùm chết chù bì chà nà nhông mơ mớ. Kết ở mấy nhờ nè. Mà nâng bập hết chân, cú vi tầm lai thả mấy nhờ. Cô về tầm lại thả mấy cô ta này dây cô ao miên ca cổ rút thế. Xem hẹp chung chung ọt miên sạch đây cổ rút ấy. Chúng bố bật mở nước bật phê chân chân. Chúng cổ rút. Chúng sốc chất cổ rút. Sạch trâu nâng cú bạc đi bạc. Bà khuôn bà chê anh khí nế khoản ba chân cổ rút. À khí anh chạc. Xem lạp khí anh. Chúng ọt cổ rút thế. À mở nước chạc xem lạp khí anh đi. Chúng ọt cổ rút cho đại khát. Hãy à mà nó chạy xong lạc này ai này về thao. À mà nó dốc này ai từ lúc nâng chui kê đám bay bầm phanh này ai này. À mà nó bập hết này. À này khai khối bà ao viết đất nông bật tê. Vì dâu chết lúc ao ả ná của bạn này. Hãy chụp xe nơi bê đầy khơi cả nạng bạc mùi. Đó thông đầy miên bà chìa bà rốt. Đầy miên bà chìa bà rốt con trò chiên cả lạc nà cố. À, dứt đi thoa, cấm sực khá, trâu ban kì cho bà can tiếng à, dứt đi thoa. Nhé, tiếng à, dứt đi thoa. Ất prôm nòm khỉa, chùi lục bà thiên cấm sực khá, Ất prôm nòm khỉa râu mật chú bái. Rộng mê đợt nòm đàm bây vay bà hà hôn sáng. Bài tay chi mò rong chăm mơ à kê kà phung tà thơ bà khuôn bà chê như mùi hôn sài. Khi nhóm ọt cờ rút thế à mà nó hình chăng. Khi nhóm sọc chất cờ rút cứu hút bạc đế bạc gà nạ bạc bà chê chân. Mà chả nôn khoảng ba chiên. Bố à ní vì tháo chiên gà nạ bạc bà chê chân. Tất nhiên nè, khi nè tất nhiên. Tập bà man các bà này. Bà nạ bà man bà báo với cô. Với cô nè khăn ông Facebook nâng á với cô chả nuôn. Vì cô chỉ nụ hôn sàn. Hồi vì cô đang đảm bây hát đấy bằng vì cô. Vì bố vì cô chẳng đảm bây bà chạy thạp bạch như cái tay trời.
tam bất khi ông khoản là khi ông dây này mình men phải chạy thai dương bay tê tam bất cứ khi ông trong tim mà nuôi nông cầm ao trong bà tham mình pin chất khi ông bất là khi ông miên chấm nói rùm đôi tỏ lột đáy khi ông vay hồn sáng ông lúc kết thao hồn sáng đang ngon bà tê mình lọ chắc ông lúc bởi mình pin chân nhóm ông lúc tăng niêm luôn anh chỉ mê luôn anh quay hôn sai là thật anh nói ngay đại nhom bị chết ao bong ôn chưa được chết bàn bị chà nè rướng bọc quần nâng cứ tịch nè sư tật miền ban cho ban đi miền nè tranh mục mà chân luôn nâng à lớn nâng bàn khai tới chi ốp bọc đa ọ đa tiệt tiền hỡi bị chi chân khăm ai nhom sống bằng pin niêu đọc bong ôn bùa rót khăm ai chi cá bớt hơi sự từ lơ ca quan tro sự nội dung bài sự ấy bộ kế kế prapi anh chẳng viết chỉ cáp bất ai viết chỉ cáp bất bom hồn vấn tài bài dương pra sự khoản đã đam bay từ phẩm bài crom hai phần cái cả nãy phát nội dung bài tại vì mình ai clap đầu ở vậy bàn ta bàn thôi ta ai chui bờ tây chết bàn này, khiêm xua, ta ai soi sòng bờ tây chết ấy bàn khla thế, chấm láo bị ọt, chấm bàn trâm tái chìp cá đâu lầm o xuống, ngày nào muối áp cá để đâu lầm o xuống, nội dung bài hồn sai nâng, viên nâng trời rụp rồi, từ tam p về lia, rước câu viên nâng rụp rồi từ tam về dạ. Này cái nạn phạm phải chỉ chôn bầm phanh mà đo mình tích mà đo mình tích anh nâng vị trí cao bật này mình chỉ rương khai khai đi vị trí rương cao bật mình đi mình chỉ rương khai khai được chứ nào ạ đại nhóm trong phải chạy rương ní trong ai bom ôn bị chà rồi ná mình thêm to từ tiết chọc tư ở lúc mùi chùm nuôn nâng chọc tư hồi xưa ta hát đấy ban chỉ khi ông này dễ khi ông dễ chân đời xa ta khơi nhà sao cam một phiền nước bên nơi ta đai là khi ông khao khát ta khi ông rích quân đi mình mẹ nơi rích quân đam bay ấy thì bà kê nâng cứ chi nẹ sờ lạnh và tay chết tật bạc kê nâng dồn còn tay bà kê mình sờ lạnh tật bạc thế kê nâng phơ ta mà quay đề hôn sáng trong bà anh ấy cứ bình chân biết bọn chỉ mỗi khi nâng cảm biểu níu để khi nhóm ôi bom ôn phơ sẽ cảm một hiệp nhẹ bởi trên thật bật tay xã cung ở rộng có đây miên sạch đây thành ca ông ca sạch thị mà nục có đây miên sạch đây thành ca dương ập xây dây chặt tục đá này dương ập đang làm pi xa này dương bài bọc kia đi dương đang tập bị bài hôn sáng à lấy khi nhóm nôm bom ôn từ mơ rư hôn sáng mình mà đâu bạn phụ hôn sai mình mà đâu bom ôn còn tại sẽ cái đây thay ca robot xã rót ẩm rích à kẹt sạt than tút xã rót ẩm rích bị chăm nơi bờ tây cam bị chia tranh mọc liềm bom ôn mưa bạn phụ lộ hôn sai miền nẹt nạc là đã tranh láng mọc bờ tây cam tiếng nơi không sùng cúng Facebook tiếng nơi tu rơ tu tiếng nơi cả site tiếng nơi lơ xa bỏ đầm miền này nè khởi nhé khởi bộ công mình kì sốc này đấy kì sốc này vay bà hà sát thân tu xa rõ đầm đấy chứ bông ôn miền khởi nhé nhạc phải dê tập tay miền khởi nhé miền khởi nhé kì phút khởi vay ấy kì chê phút khởi vay ấy bông ôn miền khởi nhỏ khởi bộ kết phơ đấy bông ôn miền khởi bộ kết phơ ạ chẳng ạ nít cứ chia bộ của mình này bọn con mơ bộ kê bầm phòl bằng cá chả la chào ao miên tầm nó rồi viên bà tê mùi tiết nâng bà tê mùi tiết bộ ạ đai anh ạ ní cầm bông tay bầm phòl bộ cả nạng bạc bà chí chôn nâng cầm bông tay bầm phòl đàm bay áo bà chí chôn ngược láng
chấm lúa chấm môi nâng xã rốt làm rít chết mày bảo tiệt đòi cấm tai sẽ đây thay cá muối rập bắp ác kẹt rập tử tút xã rốt làm rít đại ban lược lang ông pi ba nhà cá bắp nào hỡi chỉ cá bứt cá bắp nào nâng kim mình tử tút qua cái thay cá thằng bị đau máu mến ta xã rốt làm rít đi xã cung mà rốt nâng bật tê, bật chết tập tay chỉ tràn đại kê mân quam trô cá bọc nào nâng thị kê mân quam trô lưu cá bọc nào nâng ngay tì mà phê bẩm buôn khai cả đa bì bọn đọc bẩm bày nâng thị nè kê bàn nì dê hói thá bẩm bọn cá bọc nào nâng vi ọt miên sọ krat yut tì thò nâng sả mạc hiệp vi ọt miên bì bố vi miên vi bát môn bọc nào vì bắt nó cứ say cứ ca rồng liên cái nắp bắp và chang đợt thâu mùi muốn cả bọc nào đôi khi này bà cả na dưng rồng liên trao bà can cái nắp bắp đợt thâu mùi muốn cả bọc nào thôi dưng mình đọt sai pa nhà hà núc thôi dưng riệp trong cả bọc nào à nâng vị trí phía mình pro cả đây hơi vị trí phía mình pro cả đây hơi à nâng vị chẳng à lấy bom ôn mở kháng rót tháp bị bao hôn sai nẹt nòm pịa này cái nắp rót mình trấy, rót bọt hôn sán, phai xịt hán, cầu kê bán, trên sạch đây, thay cá vay bà hà, từ sẽ than tút, sẽ hạ rót làm gì? Ờ, khang cái xuông cá bò rớt tê, nâng sẽ hạ bò để bắt cá, có trên lì khắp vay bà hà mà lỡ sẽ hạ rót làm gì? Ờ, khang bộ ខាងពួកសសសកខាងពួកសសសកសសសកគឺសហភាពសហព័ន្ធសាព័ត៌មានកម្ពុជាដែលដឹកនាំដោយហ៊ុយវណ្ណៈក៏គេបានប្រមានដល់ស្ថានទូតសហរដ្ឋអាមេរិកអានឹងក្រុមរបស់ហ៊ុនសែនណាអាសសសកនឹងណា អពុបណ្ដាញសាព័ត៌មានរបស់ហ៊ុនសែនទាំងអស់ណាអានឹងគឺចូលជាសមាជិកសសសកពួកអាព័ត៌មានសង្គមពួកអាព័ត៌មានហ្វេសប៊ុកពួកអាព័ត៌មានស្អីស្អីទាំងអស់ហ្នឹងបើឯងចង់ខ្លាំងឯងចូលរួមជាមួយនឹងសកម្មភាពនឹងចូលរួមជាមួយនឹងសមាគមអ្នកសាព័ត៌មានសហភាពសហព័ន្ធសាព័ត៌មានកម្ពុជានឹងទៅពីព្រោះអាសហភាពសហព័ន្ធសាព័ត៌មានកម្ពុជានឹង គឺបង្កើតឡើងដោយហ៊ុនម៉ាណីរួចទៅអាហ៊ុនម៉ាណីវាជាអ្នកកាន់ហើយបងប្អូនមើលឃើញគេចេញមកវាយក្រុមអាមិនដូខ្លាចសង្គ្រាមនោះរបស់ខាន់សវណ្ណនោះគេវាយខាងនេះទៅក្រុមពួកសន្តិភាពរបស់ហ៊ុនសែនដេកចូលសែននោះក៏គេវាយទៅណាក្រុមអាការពារត្រកូលហ៊ុននោះ ក៏គេវាយទៅឃើញទេក្រុមមនុស្សមួយចំនួនទៀតគេនាំគ្នាវាយជារួមគណៈបកប្រជាជនទាំងអស់ដែលមានក្រុមទាំងអនបានមានគេចេញសេចក្តីថ្លែងការណ៍ម្នាក់មួយចំទាស់នឹងប្រឆាំងជាមួយនឹងការលើកឡើងរបស់សហរដ្ឋអាមេរិកនិងសេចក្តីថ្លែងការណ៍របស់អគ្គរដ្ឋទូតរបស់សហរដ្ឋអាមេរិក ឃើញគេធ្វើទេឃើញប្រព័ន្ធគេធ្វើទេបងប្អូនឃើញប្រព័ន្ធគេធ្វើទេឥឡូវឃើញប្រព័ន្ធគេធ្វើទេគេសុកចិត្តឆ្លោះជាមួយអាមេរិកកាំងគេអោបចិនពួកគេនឹងគឺអោបចិនទាំងស្រុងហើយបច្ចុប្បន្ននឹងមិនបាញ់និយាយអីទេចិនឲ្យស៊ីអាចស៊ីអាចឯងពួកនឹងនោះចិនឲ្យសាពះសាពះចិនឲ្យអង្គុយអង្គុយឯងពួកនឹងមិនបាញ់និយាយអីទេ ຈັ່ງໃຫ້ບານຊິພວກນີ້គេບັງຄັບອະຣິພຽບជាមួយនឹងອາເມຣິກັນຊິບັນຕໍ່ບັນຕໍ່ເລື່ອງກະໄປກະປົກອາດនិយាយគ្នាບານພວກគេອັນនិយាយទេຄືພວກគេຈ້ອງບັງຄັບອະຣິພຽບແຕ່ມະດອງບັງຄັບພຽບອະມິດແຕ່ມະດອງໂດຍພວກគេຍົວຖ້າປະໄຫຈິພວກគេນັ້ນຄັ້ງຫ້ອຍເມືອເຕີປະໄຫຈິគេກຶດຈັ່ງບານຊິគេນ້ອມគ្នា ធ្វើសកម្មភាពរបៀបអញ្ចឹង
thưa sự cam bảo phê bị chấm bậc cao ạ đại phê cho dương nè bây giờ tập tái nè nên dụ vừa chun đại thọp tranh sự đây thay cả chẳng hết ban chỉ nhóm phép bom ôn dương phơi ấy cái đó dương chọn chỉ cầm cầm dương nên mà cầm Obama tha bom ôn miên cầm Facebook bom ôn mà cầm bom ôn miên cầm dụ vừa chun bom ôn mà cầm về miên ở riêng chặt luôn chẳng sự đây thay cả bực sạch đây thay cả nâng dương thì dây mong dương dây pin ẩm bơ ai dương thì thoa được bao rót tháp bị bao tránh sạch đây thay cả bỏ hót nơi trong Facebook hói ao miên nẹt đây từ tôi vẫn đốt hôm nay coi để miên nâng tránh mốc mò thì dây ẩm pi riêng nâng tiết cứ rút cả lên tổng ạ đại dương bờ trắng chỉ môi nâng ẩm bơ rầm lốp từ lưỡi sạch thịt mà nâng nâng bờ quan lưỡi thịt bị chia từ bên tai cứ rút phía tổng ạ ta bom ôn ăn chết phơi thế rồi giang mày nè, cứ chia nội dung bài, tam bất nhóm việc admin crom thử bị phe xa, mà là hai p khác nhóm dây tam năng tham mong thế, làm bây giờ bom vô từ china tham mong thế hồi xưa tha bởi dây tam face dây tam Facebook chẳng mến người đáp bạc chỉ chuyên kiện đăng á, thạc đăng còn đăng thế à hướng đứng việc cua tại dương thứ, việc cua tại dương thứ, vấn đề dương admin thiệt thứ. Dương ăn non kia thôi, ao kia chẳng anh sư chẳng tử. Ao kia chẳng anh sủa chẳng tử. Muốn nâng áo nhận na môi chẳng anh này dục bài á. Dương trâu tái thơ bìa. Chẳng sạc đây thang ca, khăn ông niêm cho là na. Dục vào chân, khăn ông niêm cho là na nê ri, khăn ông niêm ấy. Chẳng mong, bởi dương miên ông gặp hiếp, chẳng chúa ông gặp hiếp. Trên thái dương mình bình chất, đầu dương phải từ lưu cả tan chết. Nếu không sạch đây là anh ca là bỏ dương. Hãy nhẹ nà, đài mình miên, không mình miên bụi. Trên chỉ lạc nạ bốc cuốn, không nên mình nhẹ sẽ khác mà. Ta xê khói khói, bỏ hò. Đôi chỉ cạn này, khi ông lưu ưu tìa hò môi, không cạn này. Rương. À kẹ, rốt tật tu, bàn chân sạch đây là anh ca nữa. Dương thử ôm cho môi nâng tiết, dương quâm thở. Hôn sáng mấy trên nôm kia kia quâm thổ chân. Chúa cho mùi hôn sáng, chúa cho mùi ảm rích. Rương ấy đã dương đại thử ca và con lợi thịt bởi chiến thật tay. Mình quâm thổ nẹ bởi chiến thật tay. Rương ấy đã dương mình quâm thổ nẹ bởi chiến thật tay. Ở phố đôi kì. Dương mình mến dốc ảm rích đang bay ôi tới cực rộng dương thế. Dương riêng tâm hôn sáng. Hôn sáng bà chạy kia đang bay ôi ca bia chân dương. Hướng ấy đại dương mình che ca phía nhạc bà dư tập tái. Hướng ấy đại dương mình che ca phía nhạc bà dư tập tái. Ní cứ chi này vô bài chỉ ca bà dốt. Anh nâng cứ chỉ ca bà dốt. Chỉ ca bà dốt. Bà chuốc nếp toa. Bà kê vai dương. Dương bà tạo là kê vai thế. Hơi dương à to đáy đi. À bởi lực lên ta bởi thạc đầy nâng đáy đạp phong phăng đó. Bởi thạc kia miên cập lương dương mưa chùm nốt ná bởi xa nào kia vay bị bay đáy xa nó bởi tìm nông thạc thạc ai vô cập lương kia bán chăm vô cập lương kia. Bởi thạc mưa tới vô kia bán tí tốt ái kia thư ái thư thư. Xanh đâu. Nè anh ấy chưa có vị trí. Chưa có vị trí bỏ dương. Nè chưa có vị trí bỏ dương. Và nó bỏ bốn ngăn. Nhóm chăm mơ nhóm về việc miên ăn gặp hiệp rướng chắp tăng á hôn sáng á ăn gặp hiệp chắp tăng bà hôn sáng ở rừng ngòm à lấy nơi thang ngay tí đọc bà muối nè nơi thang ngay tí đọc bà muối nè bộ con trai rồi bò măng sầm hón đôi chỉ măng sầm phép măng quần lộ đại kịch để kê tay để cả để kê thử mua làm đi mình toàn miền và nhà hai ấy đúng phụ nâng tay đà mau thả rót làm đi tay đà mau xây nâng đà bay đi cho mình đang giúp một chân rồi hoặc kì nơi hai tí đọc rồi mua nè cống rồi bò măng bình lộ để đất non để đời măng bình lộ kê ban anh chưa nè làm đi đại chia sama chức dụ của chuyên là bỏ kế áo tư bởi chung khí
nơi Phnom Penh. Nơi ngay tí đọc rộng môi khai xảy hà nè. Nít tam của phục bộ đầm miên chứ bạc cá đại kỳ áo bộ đầm miên mọc nhộm. Hỡi bẹp bọn chỉ môi nâng thật xua thật. Hát ấy bàn chìa bộ ạc mênh mênh chứ non khối rồi bỏ hôn sáng. Kì riêng cho bàn lọ. Kì miên lịch khất anh chương thầm thầy. Kì riêng cho lịch khất anh chương miên rồi biếp bái bọt chỉ rọt bà. Né. Kì riêng cho. Hỡi kì chong mặt đáng kì chong bằng cá phía rừng mòm. Kì bằng cá phía rừng mòm. Dương. Smart day young rung mong mày kim banjay, smart day, snai hát chit, kim banjay. Bantai, rub beep full car, nung rub beep tosu, nung call with tea. Nung car tosu, young do yung no yap. Yung no yap. Howie, mân ike a pip knee. Twu ike a dowie. Mình bắt trong bàn khoảng bao chương kê hay trong thông chương kê trong phục cài chương kê thế. Bởi dương thơ mà này anh, dương phục cài mà này anh. Còn tại bởi dương miên khỉa, dương cháy khỉa dương phục cài. Ô bà mẹ ta bởi khỉa dương sẽ mặt tập hiếp quát, mình ai thơ ấy ở kia sọ quát. Dương miên sẽ mặt tập hiếp để ai thơ ở kia sọ dương. Dương thật kết thà. Bà anh như luôn nơi khăn ông anh mình chăm bách mình khoảng tại đám bấy ao nhắc đợt tây kì sọ anh nhé. Anh thử tay bằng hang nét nơi bị khổng anh ao kì sọ phỏ hai chai nơi ở vây tu chi nét đại thư ca cho mùa dương quạt mình bàn ao y ảnh nâng màu dương ấy cặp bánh tay dương. Nị dây phép nẹ đợt tay tha quát nâng bàn áo ả nâng màu dương. Ả à nâng hơi kê hào tha chạy. Chạy chậm nét đăng ở khía. Chạy kê tử dụ ở khía. Chạy mục mọt ở khía. Đo tầm lai ở khía. Chạy phép con ba ở khía. Tớ vinh tầm áo. Vì bố dương thơ mến đạp bây dương ná, dương thơ đạp bây bà tế chết ta. Bởi dương thơ đạp bây bà tế chết thì hướng ấy dương thơ mình ăn cùi chơi chơi khỉa bán, mình ai chạy sẽ đây là ở khỉa bán, mình chạy vì đẹp hiệp ở khỉa bán. Chạy tới, kia chạy tới chương dương cái đói, bánh đá kì miên chùm niêm xế. Chạy ở khỉa tới. Mơ bọn ôn dương dục và chuân dương chùm non khỏi hiến thơ chăng ạ. Hiến bác chất ôi tù liền mà. Obama tha. Bởi kia ta xa nẹ nụ trơn chương dương. Ta bông ôt kia ta mạch hế kia ta xa tầm nẹ nông kì hộp an tầm nẹ nông anh kia ở hộp an thôi vậy. Công khó kì hộp an dương rư kì kì mình hộp an dương xâm khăn thao ta dương thua đạm bay cháy. Dương mến thua đạm bay ở kia ta xa nè. Dương mến thua đạm bay ở kia xa lanh nè. Dương thua đạm bay bà tê chết dương ta. Dương thật kết chăng mở. Bông ôn thật kết chăng mở. Nhóm kết kết chăng ạ. Cứ bị bất tế chết dương xâm khăn chiến. Rất có khoản là thôi đam bây ở kì sọ dương, ở kì sở lành dương, ở kì thai dương khoản ba, ở kì hào dương thai ải đó, ở khoản là ở kì thai dương miên bột thị miên chìm này đắng. Dư có dương khoản là thơ bản năng. Bởi khoản là thơ bản năng, mình bảo bạc thì. Đà, mình bảo bạc thì. Bần tay hướng này mình chỉ hướng xâm hẹp ở kì sọ dương đấy vì chỉ hướng bất tế chết. Ngài này nhóm dây đôi chỉ bởi dô bông ôn. Thưa chứ khu bóng ôn mẹ nè, bóng ôn mẹ nè, khi nhóm chọn thưa chứ khu bóng ôn này thế. Bạn ta khi nhóm chọn này dưới ông bí chùm nói khăn hay nâng chùm nói sau được bỏ dương hay nâng kì. Học đăng khá, học đăng khá nè khá. Dương ông riêng chọn mẹ, dương thả dương riêng chọn tay. Hơi xâm khăn bóng phát đó bóng ôn. Khai dương nơi bê đại kì rí quân bí chùm nói sau nâng chùm nói mình là ó, phê chân. Nhạc khá. Tự tu sửa đại bản thân tự tu sửa step từ nâng tự tu sửa nhạc lát tiết áp tự tu dục mình ai tự tu dục mà và can mom thằng anh thôi nó bị thở rồi bà anh thôi nó bị thở rồi áp miên khóc thì chẳng á và can mom chẳng
hay đặc cảnh dương bậc căn mòn chân dương thưa không sùng cung ắt cả thì hay bởi dương che tạ ấy có dương thưa nơi không sùng cung ắt cả đài sùng cung ní mình men miên tự dương nghe miên kỳ đài dương che tạ ní kỳ che tạ nọ dương che tạ ní kỳ che tạ nọ chân chay kỳ che hơi có đo tầm lại ở ở chỗ này rồi bạc kỳ tôi bên chỗ nào vấn đề số tha ta dương nên dạng mày dương thời hiện mưa cầm học luôn dương chắc khi nhóm sở rộng bảo vinh thạc cái ban trên lịch khách nâng nhà từ nhẹ nơi giả ra đảm rích cái áo tư bởi chung khi nhìn nữ cái màu ảm rích bán cái áo nhẹ tư ảm rích ní tư bị ảm rích để ai tư bán nâng khi nhìn kê nâng cái áo bật thơ xâm ngạc giúp bởi chung khi nhìn kê nâng ổ bà mà tha nhẹ đầy kê tẹt tông nơi ô hà dô nâng mên bà mà nhẹ mê chó đại đạo ổ tín hai từ bởi chúng đạo dụt tờ xa giúp bởi chốn á và xóa cùng tên bần đi giúp bởi chốn á giúp bởi chốn đại nè rộng bọc nạp bạp chí chốn á kê nôm kê tờ bởi chúng kì riêp chóm dụt tờ xa bởi tòa máu kê áo nhẹ mê cho nơi ảm rích ổ bà mà tha nơi ô hà dô chân mên buôn phẻ nhẹ kê áo nhẹ nâng chì cùl hơi cái ao lôi cho luôn bà man máu phù cái nạp pháp chỉ chuẩn kia mình khoa lôi đây bị phù lôi bọc cả lôi lôi lụa chiết lôi bẩm phan chiết nâng cái ắt khoa thế hơi nhẹ nơi ảm rích môi chuẩn luôn qua đăng xẹp ấy là hương lôi cạ qua trong bán qua ắt kết pi bát chiết chẳng mấy chứ còn khoa pi bát chiết mấy chứ bà qua ắt kết phù qua kết tha qua mền nơi sọc mai nè qua nơi ảm rích cả khoa sấy cái ao lôi máu quan thở hôn sáng tức rồi có hôn sáng ở đây mà cả lạnh mà con đông ở dân tiết là về mùi ở dân đấy luộc luôn luộc các bạn ở hôn sáng tới bầm ra hôn sáng tới hôn sáng bầm ra dương tới bầm ra chân tới hơi dương bầm ra dương bầm ra chân đai tới chân à nâng vía dạng mày cái thưa à lấy cái chọc đam thưa là thằng ai tí đọc vào mùi nè hợp chấm đăng tầng tí tăng cả lạnh thưa tiết bà nơi mà đông phơi pi còn buồn nhóm trong dọc hướng nước mòn dây thang dướng chỉ dụ vật chôn đấy mền khoản đập bạc ca không dụ vật chôn bằng rừng ấy tới bằng ca có là xa nâng vị thi xa làm bay phật cuốt cho mũi cứu bạn để bạn chuối bạn dương nếu pe để bạn dương gặp phong miên bạn nhà ha nếu pe để mê dương gặp phong miên bạn nhà ha dướng tới riết cho mà nâng tôi chia thà anh nâng mẹ chi rong trăm pi mẹ rong trăm pi mê khăn lơ thà ứng mê khăn lơ đặt bệnh chi máu ban phơ hay bỏ đặt bệnh chi hay dương cho ta rong trăm mới ấp tê nên không có lắc thì sẵn nè cho là nay dụ bệnh chôn đi môi nâng dụ bệnh chôn đi môi trời riết trăm pan ca chi yết ta sa luôn ai không ca phải yết đam bay tiền tiền là thì bị chia tập tay anh nâng chia tầm bèn xong rồi xây bê khóa cầm nít dương nâng krom dương bằng cách ban tay chia cầm nít thamay mùi nâng không ca to vá nâng không ca to vá bê núng á thân át đắc nôm dương khẳng lơ quát cầu miên mô tần áp hiếp đầy xa tay con cháu miên cầm nít thamay miên cầm nít lọ khơi nhé chân khi nhóm mơ chè thế đầy xa tay khi nhóm mơ bong bà ôn dương dụ của chôn dụ ấy chỉ tu tới miền bồng ôn đài quật dây tam lái à nâng cứ chỉ riêng thầm thở ấy ăn miền khó thế phần tái sạc cam bảo hiểm nhóm prab nhóm này dây bị môn hai hơn sáng này riệp chom là biệt máy dương trời riệp chom là biệt nâng dụ của chôn là bao hơn sáng hơn mà nay để riệp chom là biệt máy dương trời ta riệp chom là biệt nâng bằng dây thạc cho bậc kê miền lối kì hiệp mấy cậu ban này cho bông bố nó ngay nâng khía dương chở nâng miền cho bánh lối này lối chân hiến khuôn ta bông bố hiến chậm nay lối chân hiến khuôn hói hướng ấy đây mình hiến chậm nay phương sạc cam bập hiệp rùa bậc luôn ai hiến chậm nay lối phương ca mà nè anh chậm nay bê bê lia chậm nay đầm lay chậm nay ca phương tốt bốc mà ninh hói hướng ấy để bông bố mình ai phương ca nghe ruông dù mùi thế này bà chân bị chả là na lao vinh
bà trong khai tây chia tầm bèn snow rồi say hai bậc trong khai tây chia bà chia chun khmer để miên mu là than cứ thôi ở miên ca ca bia bà tây chia ở lúc trâu tài giúp bà chun chụp non khỏi nâng trâu tài rùm xa ca khen bà ca cầm nâng thamay đàm bà chui bạc dự bên đi cứ chì bê đại con tì hiên trâu chênh mộc chui mai ơ cứ giúp bà chun lấy dụng và chuẩn dụng và tay rồi bỏ khả nạp bạc sang cổ chết nâng nẹ quam trò rồi bỏ khả nạp bạc sang cổ chết và chỉ chuẩn khai tầng ớ hạ bê nâng hai chỉ bê đá bóng ôn trở tái bành chênh cầm lắng đoàn bây và thế chết rưu cơ bóng ôn chăm đo bê và tê dương bạc bóng bàn sài khối rưu cơ rơm chăm nhạc mạch nâng hiểm đắng hay nâng sẽ cho bóng ôn đó nhưng mà đắng ấy của bà tê nâng nhóm phéo với tha mẹn chì bà tê ta bà tê khi ông ấy bà tê bỏ bộ đai mẹn chì bà tê khi ông bà đạch mục tê khi ông này dây ní còn tài chong phòng phó cầm nít nâng phòng phó mà nẹ xì ca nâng phòng phó nữ xạ ca mà phía bật mũi đàm bay to xuống mà tê hoặc khi ông bàn thơ ấy khi ông mình thấm tài thơ nơi ca lai tê khi ông bàn tiền thơ nơi rụp hiếp kháng khai phong bà đạch còn tha khi ông mình đã nị dây tha nhóm miền cầm thuê cá nghề nâng tê, bữa nay nhóm men tao lâu mua này nhóm thuê, hai thuê nhóm thuê nơi khăng cọp khăn mũi, đá con trâu nẹt bạch chế tập tái, hai cọ miền chế tân na tới bằng cá cái nắp bạc nhiều bài, hai cọ mình miền bầm non tới bằng cá cái nắp bạc nhiều bài xây đài, cứ miền cái nắp bạc xong rồi chết mũi cứ cướp ra này, xem hẹp nhóm. Nhóm ác cho bị cầu, chúi chùm rung bị cầu, phá đo chứ cầm nít, phá đo tu sả nạ, phá đo dục bó. Chú chì dục bó, nhóm kia tự tu dục. Các đây mình tự tu dục, các đây nhóm bình tỏ. Ngày nâng nhóm áo dục bó kia kia mình ác dục, đời xa tại dục bó được bó nhóm nâng, vì ác ai tự tu bàn là tập hóa, kia mình dục. Bần tay nhóm nơi tự bình tỏ áo dục bó thay cầu, chú nà tớ, mà còn đón ai, miên mà lược mà đón thôi áo chục chạy đại. Chúng ta bắt tật chất nơi khổng cao áo dục bó nâng áp tổ chất nơi khổng cao áo dục bó đây. Vì bố dục bó nó cứ chi dục bó đại dương bằng cách cầm nít và cút cầm nít đảm bấy bà tế chết dương. Nè, bà tế chết dương. Chẳng bông bông phương tầng. Phương tầng bị chà ra nát á. Nè, bị chà ra nát tầng. Nè, bông bông bị chà ra nát. Chẳng bố hôn sáng kết phương. Bà nhóm riêng chóm á, dục bà chôn á. Chúng riêng trong áo khăn trên công dụng của chúng là bỏ hôn màn này từ tiết. Hôn màn ni, hôn màn nít. Chẳng hết bán chứ chúng ta nên gì. Chúng ta nên dây thà. Bố ở lô cùng thà lâu từ bậc cuốt cho môi hôn sàn. Sông bay ta từ bậc cuốt cho môi nâng dụng của chúng là bỏ hôn màn ni, hôn màn nít, hôn màn nít. Có bố ở lô cho lòng ở hồi phong. Vì bố ấy. Dương ạp bồn bằng rừng khí dương tế dương bài tài chi mò tọt tài khí anh. Đôi chì bộ sở râu sâu ở chây, đôi chì bộ sâu nở râu, đôi chì bộ khmênh bà man khí tế nụ. Quạt thạc quạt khoản bá nụ nở bê đại quạt mò tọt khí anh. Nở bê đại quạt xoay rô dứt thì thoa bì khí anh, quạt vô thạc luôn quạt khoản bá, bộ quạt khoản bá nở bê đại quạt sẽ dùng tam Facebook than nạ nình chen nạ nôn cho nụ. Quạt vô thạc luôn quạt nạ khoản bá. Khóc sẵn lại. Khang kế vay xâm rốc màu nẹ bà chìa thật bà tay. Rí ai nẹ bà chìa thật bà tay. Nôm khí kết ta bà vay nẹ bà chìa thật bà tay. Sua thả ta nẹ nâng nẹ bà chìa thật bà tay. Thế bà vay nẹ bà chìa thật bà tay mẹ nè. À nâng quán là vì phở phá. Bà chìa thật bà tay. Hai vì thả nơi khăn nông. Phá dưỡng. Hai vì phẩm phá dưỡng. Đôi hôn xa anh chẳng. Đôi bạc phụ hôn xa anh chẳng. Bạc phụ hôn xa anh. Cái bài phát xâm đề phiếp. Bố vế Khmer là hôn xa anh. Dốc ạ phát xâm đề phiếp nâng màu bẹt. Hãy vì dốc phát nây lôi cầm cháy bò rồi tới co sang spin, co sang play, co sang ấy dốc màu bẹt. Vì cháy phát nâng á. Vì dốc phát xâm đề phiếp màu bẹt. Bần tay vì dây thà vì thua ở vây vấy đàm bây kà phê xâm đề phiếp. Bần tay ở vây đai tầng vơ rồi bọc bộ kê thua. Cứ hăng xa
cứ hăng xa chẳng hăng xa với tôi dòng pin này sao để phiền thế nhé hăng xa với tôi dòng pin này sao để phiền à vậy để bộ kê phớ cháo chắp chóng cốc chở vã cầm riêm cầm hai bánh bó sầm lạp chào à vậy để bộ kê phớ đã bay cà phê sao để phiền cứ bộ kê sầm lạp mà nu kê trong sầm lạp mà nu kê trong si sạch mà nu kê trong phát chiêm mà nu kê trong sầm lạp mà nâng ấy xong để phép là bác bộ kê kê pra xong để phép bằng tay cầm nứt là bác bộ kê nâng ca này dây sẽ đây là bác bộ kê nâng từng vớ là bác bộ kê cứ khô khờ bệnh dạy số thả ta vì sớp chứ môi nâng ảnh mua xong để phép nâng tới với ạp sớp đốt nhạc bạch dây tập tay chẳng nhạc bạch dây tập tay mà dùm nôn tăng luôn anh chỉ nhạc bạch dây tập tay bẹt khảo ai bạch dây tập tay bằng tay mà chạy xâm lạp nẹ phải chết tập tay đôi khỉ khởi nhé bộ bộ khởi nhé hơn sáng cả đôi khỉ à nẹ phải chết tập tay nữa cả đôi khỉ chắc mà nút phập hên chắc chắc bộ bộ chưa cả đây hai bộ bộ đo tầm nút chết ai ta đất nó bộ bộ cả đây ngay khỏi bộ bộ đo tầm nút chết ai mà nút phập hên chắc chắc từ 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 đất nó bộ bộ cả đây ắt cả tí hai bộ ắt cả tí nhưng thưa mà trở lại xây bờ mía xuống đây sẽ bớt tại dương thờ thơ mạnh dương thờ thơ mạnh khao khla tới thờ khao khao khla tới mà nuông chóng chóng mà nuông ạc kết tầm lai chết kết tầm lai khu này dương tục thử ấy khao khla tới hay bởi kê thà chong tầng thua hình chóng chui bởi tê chết bán áo kết tầng thơ chóng tầng bà xâm khăn phù rọt đi chẳng khiêm sông bạch chạy sở rộng màu vinh thạc kê ruông khỉa mà để dạ cao ní kê vay bà ha sở thàn tu thả rốt ảm rích căng khăn khăn này kê ruông khỉa kê prút khỉa đôi sở máu ruông khỉa chạp sắc tầm ấy môi đọt thông chẳng kê ruông khỉa đó bộ công mình ấy kê ruông khỉa chẳng bật nạ ta nơi khăn ông tây khăn ông bộ của mình đi nước bay chỉ bay chỉ buôn chỉ bẻm chỉ bờ môi bạ bộ ni bạ bộ nu vấn đề nơi về đây kia bờ cua đã kể rùm khi khăm tầm mày à sao mày đang bị rùm khi khăm tầm mày chẳng ai bàn tha và phết xa là chết bộ sạt sao mày vì miên sao mày phơn vì miên sao mày sừng a vì miên sao mày tho mà đa vì sao máu được nè, bên tai về ru, về miên tập hết miên, à tập hết sao máu phơn sừng a, tới về miên à tập hết sao máu thò mà da chân tới, đào pe về tới khám tầm ấy về phốt khỉ tới khám, đốt nó bóp hôn sang chân, hoa ngày này, à nên cứ chỉ chậm nói để khi ông chọn phải chuyện, rướng hôi hôi vằn nè, khang thật thiên so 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 cỏ chỉ mỗi nâng phai xịp phàn bông bốn chế ta khăn phai xịp phàn thà phai xịp phàn nâng chế ta này dây ấy chẳng tẩy tam bất mẹ tê phai xịp phàn gót cứ chỉ nẹ nòm bị rồi bỏ rồi thà bị bà à vậy để phai xịp phàn này dây viết chìa khlâm xá rồi bỏ rồi thà bị bà hôn sản chúng sống phải chết phải xịp phán cứ đầm nang ai rốt thả phải bà hôn sành à vậy để phải xịp phán này dây mơ nghi xả rốt ảm rích rồi hốt đó cháu xả rốt ảm rích tha chi mà nó prey prey say hơi bởi tha mình bên chất cam phải chi ở vích bằng vách tư bởi tê luôn anh vinh tư lạc nâng lạc ấy chỉ đàm chân tư ô bà ma chân á số thằng sầm đây nước phai xịp phan nè như vậy khó bom ôn mùi chùm nuốn xong mặt chia sẻ được xa tại bộ phần internet khi ông miền bánh hà bom ôn dương mùi chùm nuốn còn vô tha quá à phai xịp phan nó về là gì lười đó lắm mẹ nè cứ tầm nang ôi ra tha bị bà hôn sai hơi khi ông chồng phải chạy phép bom ôn
รถทับไปบ้าฮอนไซน์กำปงตายตะจับจันดอยมันอายดอกลวนบานเฮ้ยขยมบานนี่ใจรวยเฮ้ยสมัยขยมอ่ะขยมบานยุ่แต่เอาไอ้พวกฮอนไซน์ขยมถ่าบ้าฮอนไซน์คลังส้มเอาฮอนไซน์พัดดักตำเนาตำเนาการตู้จมวยนังสหรัฐอเมริกันเตอร์ได้เต็มหายได้จมูกอเมริกันหายได้จมูกญี่ปุ่นได้จมูกญี่ปุ่นหายได้จมูกสหกุมารบได้จมูกสหกุมารบหายประเทศมูจมนวลในขนมปปอนและที่ไปเจอเธอปไตยนั่งได้เต็มหายแผลประบอบฮอนไซนี่เอาไอ้เต็มสหกาจมูกนั่งประเทศรัสเซียประเทศแนจันประเทศยูนประเทศแอฟริกาประเทศสังคมนิยมดอเตยเทียดเอาฮอนไซนั่งเตยรึดจำนองเมตรีพิบจมูกประเทศตรงนู้นเตยจำเมื่อปู่อันเนี้ยความเท่าฮอนไซนั่งลับแต่พอจมกรอยระบาดปู่เวียนั่งเตยจีอย่างน่ะปีพรุ่งเนี่ยความตรอหุ่นสายตามประกอบสังคมเฟซบุ๊กหนึ่งผู้อักขระเวคเมียนตำแหน่งใจตีวิกรอนตายจียืงดำใบเสียบีมากระป้องเสียซอมาดอบหนึ่งใส่กูมากระโลปนังตีวิกรอนเธอดำใบปนังไงอะไรเนี่ยหุ่นสายจับดำซีขณีไอ้ประดาประดาตามรูปประมุนแหวกัดบอกหุ่นสายจับดำซีขณีไอ้มีอะไรติดฉันอ่านเนี่ยความตรอลงคนสายนั่งกุ้งตะบานลาตะพาวได้บ้านชิคยมในเยธาจมยุจมยุธาปุอาจะนำบาปุเองคลังปุเองปัจจัยการแต่เนี่ยแต่เนื่องจมวิสารอดอเมริกาจะเมื่อลาตะพาวไปเตยจะอย่างไรแต่เนี่ยนะจีเนี่ยในคำสมัยเขาจะเมื่อปุ๊กลูกไอ้นั่งมันรวดเจ้าสระเตี้ยเต้ในเปดได้ฮุนไซน์นอมประเทศกัมพูชีพเต้กบาลในเวียดกัมพูชีเตอร์รักรบบ่ใบชั้นผมใบคล้ายมาไปทางไหนวิ่งเขาเนี่ยนะจีเนี่ยเนื้อปีกรอยขนองในรบบ่ใบชั้นผมใบคล้ายมาไปทางไหนเนี่ยนะประเทศนะชมสู้บอมบอนประเทศนะคือจีประเทศแต่โชว์เนื้อปีกรอยขนองในรบบ่ใบชั้นผมใบคล้ายมาไปทางไหนเมื่อบอกโอนช่วยแผลยมพ่อบ้าทำเถอะคนควายสลายยุติท่อคือเนี่ยนอมเปี้ยในยีแต่ตามเปี้ยได้ขณะรถไถกิจจ้องยีก็ตัดอันไปเจนไปโจนยีไปเลื่อนนั่งเต็มจมก็ตัวตู้เขาเถอะไม่หวยปฏิเชิดนะให้สิพันตัวตู้เขาเถอะไม่หวยตัวตู้เอาหวยเตะช่างเอาไว้แต่ให้สิพันในยีคือดำนางเอารถทับไปบ้าคนแสนเอาไว้แต่สกสารในยีตำนางดอในโยบายระบบกระดาษปากจีจุนเอาไว้แต่จีเนียนอมเปี้ยกระทรวงยุติธรรมในยีคือจีเนียคือจีคลำซาในกระทรวงยุติธรรมต่างหูแม่เนียนอมเปี้ยนั่งเชื่อทางยีปานาปานในตะครุนไอ้เนี่ยนะแม่เชื่อทางยีปานาปานในที่จำนวนสำคัญโกลกาสำคัญคืออ่องกับเพียบรวมเกี่ยสำรักเอาในยีจังเนี่ยตรมตรึจันหนึ่งยุ่นจีเนะเนปิกรอยขนมปลปดเนี่ยหายมดตัวคณีปัจจุบันนี่คิดตะกอขมายกะหอมกาปีสมัยใบชั้นประใบข้ามประใบไงตาเนื้อเมียนใส่สอตีกร้องคิดตะกอได้ในยุ่มจันตรายบ้านสลาก็ได้ขมายกับหอมเยอะตะกัดถูกจำนายไอ้กร้องเคียดตะก่อสำหรับผู้สักหมายได้จิกรรมพิมาจวนขปูสำหรับผู้สักหมายได้เซ็ตซ้อปีสมัยขมายกับหอมได้ขมายกับหอมในยมยุนคือปะผู้คนใช้ผัวปะผู้หุ่นสายจีขมายกับหอมในยมยุ่นฉันสังเครียม
nâng cư dùn chí nè. Dùn chí nè, dùn lược bằng tóc. Khám ai có hôm đây này dùng dùn. Khám ai có hôm đây dùn bằng cài. Cứ nhé. Nhưng chẳng nẹ nà chí nè đất nôn bà tì hóa ngay nâng. Cứ khiết ta có ca bì chùm non bây chân năm bà bây khai mà phải thằng ai nông. Mình mến. Mình mến chi bà chi chun xăm mạnh. Đại đất nôn bà tì này. Bà, rùa sơ văn á, nhạc bày về là xoa cung. Nhạc bày về đôi khi nè. Khơi nhé. Chân ạ, bông bông kết mơ mơ. Bông bông kết mơ mơ. Nhạc đất nôn bà tê hóa ngay nè. Quát cư chì kà mạp bà khám mai gò hôm. Đại chô ruông xâm lập khám mai. Hơi, khám mai đại ngọp trốn trên kia. Cứ khám mai phông mập hiệp bầu bía. Cứ khám mai gò hôm thì dung dung nâng thầm đọc. Men rồi còn men hãy có khi ông dây khóc bảo vô chắc chắc tôm mùi dùm luôn. Nên không bảo vô ta xa. Bảo vô chui bị chá nai nhầm phỏ. Khám ai đại kê xâm lắp cháu chân trên cái không phung một hiệp bầu bìa. Ha, khám ai có hôm nâng này dùn dùn. Nhẹ nà, cứ hôn sàn, bảo vô hôn sàn. Hỏi hỏi ngay nâng hôn sàn nâng ấy chỉ nạ đất non bà tê. Hãy bảo vô ta xa hôn sàn. Bà mở nước mà nét lọp thua chỉ khiết ta có và lấy bú sắc luôn anh. Trong khối, bế đá nơi sau mà nước hình tích kê mò chui à mà nước hình tích nâng tớ, áo à mà nước hình tích nâng đăng côn. Nhóm sốc chất tư thư khiết ta có và lấy bú sắc đá. Nhóm sốc chất tư thư khiết ta có và lấy bú sắc đá vì bố bóng ôn khám ai áp bóng nhẹ rồi lực. Nơi ta có một trâu khiết ta có đá sách xa bí. Sẽ mấy cái mấy cái hộp. À lấy nữa bởi thạ luôn bị môn thọp phơi chế bọn bỏ lấy bụi xa hơi. Mọc đọc bê để luôn đất nôn bởi tế bàn chế bàn đi. Công áo ấy à tầng vơ bỏ lấy bụi xa luôn ấy nâng cả làng tiết. À nâng khi nhóm bàn thà đấy khi nhóm bụi lấy cháu. Bàn tại đọc bê luôn bàn mọc đất nôn bỏ lấy bụi xa anh đọc đại tiết. Thử nhé. Bởi lấy bụi sạch anh ta mà rụp hiệp nè. Khoan đã rụp hiệp khóc nha ta. Xâm lập khám ai khóc nha ta. Xâm lập khám ai đòi ai khám ai chẳng rối nhòi khám ai chênh dùm nạ sọc. Miên chế bắp nâng ớt chế bắp. Tam là dạ ca đai khăn ông sọc mình ai đọc ca nghiệt phứ. Ôi miên chi vừa phiệp rùa nơi đòi sạch đầy thay nộp bán. Hồi xâm ai khám ai có hôn. Cả đều hôn sáng xâm lập nâng khăn ông bay chẳng làm bay khá. Anh nâng, khoan ta rút phiếp này ra xâm lạp nó vừa khóc nha. Đó bế khám ai có hôm nâng, thở ban dùn lược bật tóc ai mà đất nôn bật tê. Mà tôi cái này nâng bà dạy bàn nâng. Phí dìm xâm lạp khám ai ta đại. Khởi nhé. Anh lấy miên ấy chìa. Miên ấy chìa cầm nứt bông ôn chui bì chà nà nhầm mờ. Anh lấy bông ôn chui bì chà nà. Anh lấy nâng khám ai có hôm này dùng chân mò tiệt à. Khám ai có hôm này dùng chân, khám ai có hôm này dùng dùn. Bởi tiếp bí để thọp nơi bị cười khăn ông này rồi bỏ bỏ lại bụi xa. Vì tới chí bỏ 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 chí chôn khám ai phlích. Phlích à rồi bỏ bí nâng. Rồi bỏ khám ai có hôm này dùng chân, khám ai có hôm này dùng dùn. Bởi chí bỏ rốt khám ai phlích luôn. À lấy à rồi bỏ bí nâng chôn mà tiết. Mà bị chôn mà tiết nâng hai để khi nhóm hai tháng hôn sáng bảo vệ nê viên Campuchia từ rốc cảnh lãnh đá ấm. Cứ rồi bóp bây chân bảo vệ khám bảo vệ thái. Xâm lập khám ai bảo chăng tam bảo bọn lợi thị bảo chia tự bảo tay. Chúng tôi tam bảo bọn lợi thị bảo chia tự bảo tay. Bằng cách ả rếp hiếp cho mùi nâng bảo tế bảo chia tự bảo tay. Bằng plan khám ai khí anh cháu. Hai khuôn ấy bài tài chia thác khuôn ấy mình lúc ả thức bảo tay ở kế. Tiếng bảo chạm bảo ní. Chuyên chết chân mùi chùm nuôn. Chuyên chết dùn mùi chùm nuôn. Nẹ vị này dục chân mùi chùm nuôn. Nẹ vị này dục dùn mùi chùm nuôn. Một chiếc chuẩn khám ai thu tục bộ mình hình khám ai dục đầy khám ai. Hói ham mà nói khám ai chỗ. Hôn sáng ọt hình khó. Khám ai rong chăm tại vệ tình nìa. Thế nhé. Khám ai rong chăm tại vệ tình nìa. Miên ai tiết. Bởi khám ai dừng rong chăm tại vệ tình nìa. Hói. Bông bông kết là mày. À lấy khi nhóm dành chân còn chân cho bông ôn chứa chạp mà. Để bông ôn khơi lưu khi nhóm dành chân bông ôn chứa chạp à. Ta em đang thơ mấy.
khoai dương chơi chất này đang thơm mấy thế khi nhom pin chất na khi nhom chong đọt bớt tí chết na ta khi nhom đang thơm mấy thế nè khi nhom chong chui chết na ta khi nhom đang thơm mấy thế nè chấm nốt để thoáng tham đang thơm mấy thế nữa nè anh đang háo đây bật đau ao phụ anh ấy bao đang bao dương bán để xa dương tham đang thơm mấy kia tê nữa nè chứng nhẹ đại đăng tha thơ mấy vì che bao dương á vì đăng tha thơ mấy vì màu hẹp dương hả phụ hôn sáng cái đăng tha thơ mấy cái màu bao dương nè tam bất à hướng giờ mai bồi bốt mình chẳng bạch cả toàn mình toàn nè vì vô vì biết ai cả xa ai cả xa khá tới cổ vì bất tới ai cả xa khá cổ vì mình bất ai cả xa khá vì chỉ gà xa này thàn và tới với ai trừ trả ơn chiền tôi chỉ dưng cái mình toàn cả đời chẳng phục vọt tất xa mến khoảng tại dưng cả toàn này chẳng ai ban niên nhạc phục vọt tất xa bất tên này mùi kì mình nhạc phục vọt tất xa mẹp tất xe phục vọt tất xa hai đấy bạn chỉ kì tất xe phục vọt tất xa cứ tốc ai nhạc chấm non khói riêng hai nẹt chấm non cầu ấy cứ riên tam nẹt chấm non môn anh đang nghe cái hai tập robot tơ sa về miền pi bậc hệ robot tơ sa muối cứ chỉ robot tơ sa để dựng an đòi tổ nâng sịp thử hay dựng đăng tam sịp thử robot tơ sa tầm khăn nâng cứ sa say ruột nẹt đầy chlon cắt tổ nơi cái nông hưởng nâng chân ca an sẽ phơi chỉ môi nâng nẹt để chọn cặp tổ dừng dục từng pi nâng một phần si kia cứ dừng khơi thả hôn sai nâng cứ chỉ tập hết hôm nay cả hôm đã yun mình chi vì phụ hôn sai nâng nơi chỉ còn trái là bọ sau phơm hai nâng dây gà rổ sau cả nai quát nơi là hơi nơi khang sọc cảnh chi nơi khang khum pril sắp cảnh chế đi bay về nhưng chẳng nhóm nét nâng nâng nhóm nét nâng nâng hay nhóm cài ở toàn thế nhóm cài chặt sầm bờ vì chẳng khó đấy hay cài chống ấy toán có vì ở miền ấy ní đấy nhóm cài chặt bờ đấy ở miền ấy thì ở đằng đi bắt đầu dừng riêng dừng sắc xa dừng tạm đàng hãy xem khán cứ nhóm nơi tới chấm môi cha cha nhẹ hướng hôn sáng chỉ từ tới nhóm ắt đăng nơi khnông sập hơi đi phù hướng hôn sáng cái anh dây đi nhóm đăng tam cha cha tràn chiều cả nhóm nơi sập máy đó